Le matin, au réveil, avant d'aller donner jour des stages, il faut échauffer les muscles pour éviter déchirure. Toujours travailler système cardio, c'est très important. Parce que récemment, il y a beaucoup de joueurs qui font beaucoup de malaise de cardio sur le terrain. Et aussi surveiller ce qu'on mange. Le futur Mbappé, un exercice à la maison. Toujours suivi avec son papa, l'entraîneur privé. Faut toujours s'entraîner. Pieds nus, c'est pour avoir la sensation de balle et même des matériaux qu'on utilise. Voilà, c'est comme ça on devient fort. C'est le conseil des anciens, surtout Ronaldinho. Son père le disait toujours, si tu veux devenir grand joueur, il faut jouer pieds nus. C'est pour cela que je donne ce conseil à mon futur Mbappé. Je prends l'exemple de Ronaldinho, de jouer toujours pieds nus. Parce que le pied contact avec la terre, c'est source d'énergie. On devient encore plus fort. Allez, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Merci.